Luis Borges. Alçaklığın evrensel tarihi. Günah taciri Keşiş Eastman. Bu Amerika'nın ademleri. Dabdar, siyah giysileri ve yumurta topuklu ayakkabılarıyla mavi duvarların önünde ya da açık göğün altında iyice belirginleşmiş iki kabadayı ölümcül bir dansa kalkarlar. Bıçak bıçağa bir danstır bu. Sonunda bıçaklardan biri hedefini bulur. Birinin kulağında kıpkırmızı bir karanfil açar. Kendini bir başına yerde bulan kabadayı dansı ölümün kollarında tamamlar. Ayakta kalan derin bir soluk alır. Şapkasını başına yerleştirir ve son yıllarını bu kıyak dövüşün hikayesini çevresindekileri anlatmakla geçirir. Eski Arjantin'imizin yeraltı dünyasının tarihi böyle de özetlenebilir. New York'un eski yeraltı dünyasının tarihi ise hem daha afallatıcı hem de daha ağır aksaktır. Öbür Amerika'nın ademleri. New York çetelerinin tarihi 1928'de Herbert Asbury 400 sayfalık koca bir ciltte anlatılmıştı. Barbarların yaratılış söylencelerinin bütün karmaşıklık ve acımasızlığını olduğu kadar akıl almaz saçmalıklarının çoğunu da içerir. Bira imalathanelerinin, zencilerinin oturduğu ucuz kira evleriyle iç içe geçmiş mahzenleri, 3 katlı yapılardan oluşan köhne bir New York. Meclislerini lağım kanalları labirentinde toplayan bataklık melekleri gibi cinayet çeteleri, 10-11 yaşlarındaki küçük canileri devşiren şafak çocukları gibi katil çeteleri, bir miğfer gibi kulaklarına kadar indirdikleri içine yün tıkıştırılmış silindir şapkaları, pantolonlarının üstüne çıkardıkları gömleklerinin Bovary Caddesi rüzgarlarında uçuşan uzun etekleriyle ama bir ellerinde kalın sopaları ve ceplerinden ucu görünen tabancalarıyla bir başlarına dolaşırlarken gelip geçenlerin yılışık yılışık sırıttıkları gözü pek ve iri kıyım çirkin haydutlar. Bir karganın ucuna geçirilmiş ölü bir tavşanı kendilerine bayrak edinerek kavgaya giren ölü tavşanlar gibi cinayet çeteleri. Alnına yapıştırdığı yağlı perçemi, sapı maymun kafası biçiminde oyulmuş bastonu, kendi icadı olan ve baş parmağına takıp düşmanın gözlerine oyduğu bakır aletle nam salmış hanım evladı John Dolan gibi adamlar. 5 kuruş uğruna bir ısırışta canlı bir sıçanın kafasını koparan Kit Burns gibi adamlar. Onun için gururla kaldırımları aşındıran, 3 kızın pezevenkliğini yapan genç, sarışın ve donuk bakışlı kör Danny Lyons gibileri. Küçük bir New England köyünden gelmiş olan ve Noel arifesi kazançlarını mutlaka bir hayır kurumuna bağışlayan 7 kız kardeşin işlettiği cinsten, pencerelerinden kırmızı fenerler görünen sıra sıra evler. Aç bırakıldıktan sonra köpeklerin üstüne salınan iri sıçanların içine tıkıldıkları sıçan kapanları. Çinlilerin işlettiği batakhane ve kumarhaneler. Sincap çetesinin bütün tayfalarıyla yatan ve durmadan dul kalan Kızıl Norah gibi kadınlar. Danny Lyons cinayetinden dar ağacını boylayınca dul kalmış kadınlar gibi gözyaşı döken ve ölen körün ardından kim daha çok gözyaşı döktü tartışması sırasında kibar Maggie tarafından gırtlağından bıçaklanan Kumru Lizzie gibi hatunlar. 1863'te bir hafta boyunca dinmek bilmez isyanlarda olduğu gibi 100 binanın yakılıp yıkıldığı, kentin neredeyse ele geçirildiği çete ayaklanmaları, sonunda birinin denizin dibini boylarcasına ayaklar altında kalıp çiğnendiği, ardı sırası kesilmeyen sokak kavgaları, Arap Yoske gibi bir hırsız ve at zehirleyicisi. İşte New York'un yeraltı dünyasının karmakarışık tarihi. Bütün bunlardan dokunmuş bir yamalı bohçadır. Ve bu tarihin en ünlü kahramanı, emrinde 1200 adam bulunan Edward Delaney, namı diğer William Delaney, namı diğer Joseph Marvin, namı diğer Joseph Morris, namı diğer Keşiş Eastman'dır. Kahraman. İnsanı kimin kim olduğunu bir türlü çıkaramadığı maskeli balolar kadar tedirgin eden bu kimlik değişiklikleri onun gerçek adını içermiyor. Gerçek ad diye bir şey varsa tabii. Ama nüfus kütüğündeki kayıtlara göre
Brooklyn'in Williamsburg kesiminde sonradan Eastman diye Amerikanlaştırılmış olan Edward Osterman olarak doğdu. İşin tuhafı yeraltı dünyasının bu fırtınalı kişiliği Yahudiydi. Haham, sakallı adamların dinin buyurduğu yönteme uygun olarak kesilmiş danaların kanı tümüyle akıtılmış ve 3 kez yıkanmış etini güvenle yedikleri bir koşer lokantasının sahibinin oğluydu. 1892 yılında 19 yaşına geldiğinde babası ona bir kuşçu dükkanı açtı. Hayvanlara duyduğu hayranlık, onların davranışlarına ve inanılmaz masumluklarına duyduğu merak, ömür boyu sürecek bir uğraşa dönüşecekti. Yıllar sonra Tammany Derneği'nin Çilli şeflerinin sundukları proları aşağılayarak geri çevirdiği ya da o yeni icatla gondolun gayrimeşru çocuğu denilebilecek otomobille en lüks kerhaneleri dolaştığı bolluk döneminde ikinci bir iş kurdu. Aslında bir paravandı bu. 100 kedi ile 400'den fazla güvercin besliyordu. Ama hiçbiri satılık değildi. Hepsini çok sever, sık sık mahallede koltuğunun altında mutlu bir kediyle gezintiye çıkar, bir sürü kedi de çabuk çabuk ardından gelirdi. Sağlam yapılı, iri kıyım bir adamdı. Boynu boğa gibi kısa ve kalın, göğsü fıçı gibi, kolları uzun ve boğumlu, burnu kırıktı. Yüzü yara bere içinde olmasına karşın gövdesi kadar çarpıcı değildi. Sığır çobanları ya da gemiciler gibi çarpık bacaklıydı. Gömlek ya da ceket giymediği çok olurdu. Ama yumurta kafasına birkaç numara küçük melon şapkası tepesinden eksik olmazdı. İnsanlık onun anısını yaşattı. Sinemanın alışılagelmiş gangster tipi, tombul, kadınsı Capone, hiç benzemez, hık demiş Eastman'ın burnundan düşmüştür. Sanki. Louis Wolheim'ın uzaktan rahmetli keşiş Eastman'ı andırdığı için Hollywood'da iş bulduğu söylenir. Eastman, yeraltı aleminde kasıla kasıla dolaşırken omzunda iri mavi bir güvercin olurdu. Tıpkı kıçının üstüne kara tavuk tünemiş bir boğa gibi. 1890'ların ortalarında halka açık dans salonları New York kentinde sürüsüne bereketti. Eastman da bunlardan birinde fedailik yapmıştı. Rivayet odur ki bir gün bir dans salonunun müdürü onu kapıdan çevirecek olmuş. Keşiş de işe alınacak gibi görünen ızbandut gibi iki herifi paspas yaparak ispatlayıvermiş bu iş için biçilmiş kaftan olduğunu. Tek kişilik bir ordu gibi herkesin yüreğine korku salan keşiş 1899'a kadar sürdürmüş fedailiği. Olay çıkaran bir baş belasını huzura kavuşturdu mu kalın sopasına bir çentik atarmış. Bir gece kimseye bulaşmadan siyah birasını yudumlayan bir kele takılmış gözü. Bir vuruşta leşini yere sermiş herifin. Sonradan 50'ye bir çentik kalmıştı diye açıklık getirmiş duruma. Nüfuz alanı 1899'dan sonra Eastman namlı bir kabadayı olmakla kalmadı. Seçimler sırasında kentin önemli bir bölgesini himayesine aldı. Bu batakhane bölgesinin kerhane ve kumarhanelerinden, sokak orospuları, yan kesici ve hırsızlarından avantasını almaktan da geri kalmadı tabii. Tammany Derneği'nin politikacıları ve bazı kişiler onu hır çıkarsın diye tutarlardı. İşte fiyat listesinden birkaç örnek. Isırarak kulak koparmak 15 dolar. Kol bacak kırmak 19 dolar. Bacaktan zımbalama 25 dolar. Bıçaklama 25 dolar. Temize havale etmek 100 dolar ve üstü. El becerisini yitirmemek için işi bitirmeye zaman zaman doğrudan kendisi üstlenirdi. Bir sınır sorunu uluslararası hukukta rastlanan sorunlar kadar nazik ve belali bir sorun. Eastman'ı rakip çetelerden birinin namlı reisi Paul Kelly ile karşı karşıya getirdi. İki çete arasında sağda solda meydana gelen vuruşma ve kapışmalar bir takım bölgesel sınırların belirlenmesiyle sonuçlanmıştı. Eastman bir sabah erken saatlerde bu sınırları tek başına aşmaya kalkınca Kelly'nin 5 adamının saldırısına uğradı. Keşiş muştası, maymunsu kolları ve copuyla saldırganlardan 3'ünü yere sermeyi başardı. Ama sonunda midesine 2 kurşun yemekten kurtulamadı. Adamlar nasıl olsa ölür diye bırakıp kaçtılar. Eastman baş parmağıyla işaret parmağını
Kanayan yaralarına bastırıp sandalyeye sürüklenen eyalet hastanesine ulaştı. Hastanede haftalarca ateşler içinde hayatla ölüm arasında gitti geldi. Ama kendisini öldürmeye yeltenenin adını vermedi. Taburcu olduğunda çoktan patlak vermiş olan savaş, ardı arası kesilmeyen çatışmalarla 1903 Ağustos'unun 19'una kadar sürdü. Rivington Sokağı Muharebesi. Polis dosyalarındaki solgun fotoğraflarına çok da benzemeyen, leş gibi alkol ve tütün kokan, kafalarına parlak renkli şeritlerle süslü hasır şapkalar geçirmiş 100 kahraman, her türlü yüz kızartıcı hastalığa yakalanmış, dişleri çürümüş, solunum yetersizliği ya da böbrek yetmezliği çeken 100 kahraman, Troya Savaşı'na ya da Bull Run çarpışmasına katılmış savaşçılar kadar meçhul ve müthiş 100 kahraman. İşte bu 100 adam, ikinci caddenin üstünden geçen demiryolu köprüsünün gölgeleri altında bu karanlık savaşı başlatıverdi. Neden? Kelly'nin fedailerinin Eastman'ın bir arkadaşının Rivington sokağındaki kumarhanesini basmaya kalkışmalarıydı. Fedailerden biri öldürülünce kurşunlar havada uçuşmaya, altı patlarlar konuşmaya başladı. Sinek kaydı tıraşlı bir sürü adam demiryolu köprüsünün ayaklarını siper alarak sessiz sakin kurşun yağdırdılar birbirlerine. Ardından takviye kuvvetleri olarak her biri birer cephanelik gibi donatılmış kiralık arabalar sardı çevreyi. Bu savaşın kahramanları neler hissetti dersiniz? Her şeyden önce bana sorarsanız 106 patların duygusuz patırtısı arasında her an Tahtalı Köyü boylayabileceklerine kesin inanmışlardı. İkincisi bana sorarsanız her nedense ilk kurşunlardan sıyırtırlarsa bir daha yara almayacaklarından en küçük bir kuşkuları yoktu. Aslında kesin olan tek şey köprünün demir ayaklarının dibinde ve gecenin örtüsü altında kıyasıya vuruştuklarıydı. Polis 2 kez araya girmeye kalktı. İkisinde de geri püskürtüldü. Şafağın ilk ışıklarıyla birlikte çarpışmanın hızı kesildi. Sanki ayıp ya da uğursuzmuş gibi. Demiryolu köprüsünün koca kemerleri altında 7 ağır yaralı, 4 ölü, bir de güvercin ölüsü kaldı. Çatlaklar. Keşiş Eastman'ın da hizmet sunduğu yerel politikacılar bu tür çetelerin varlığını herkesin önünde hep yatsır ya da bunların sıradan spor kulüpleri olduğunu ileri sürerlerdi. Ama Rivington sokağında açıktan açığa girişilen bu savaş onları telaşa düşürmüştü şimdi. Ateşkes yapmak gerektiğini anlatabilmek için Eastman'la Kelly arasında bir buluşma ayarladılar. Kelly, iş polisin duruma el koymasını engellemeye geldiğinde Tamaney Derneği'nin yüzlerce kolttan daha etkili olduğunu çok iyi bildiğinden hiç nazlanmadan kabul etti. Eastman, iri hayvansı gövdesini verdiği kibirle daha şiddetli, daha büyük kapışmalar çıksın diye can atmaktaydı. Buluşmaya yanaşmayacağı anlaşılınca politikacılar hapse attırır diye gözünü korkutmak zorunda kaldılar. En sonunda 2 namlı gangster dişlerinin arasında birer koca puro, elleri altı patlarlarında, çevrelerinde Alesta bekleyen fedaileri pis bir batakhanede karşı karşıya geldiler. Tam Amerikalılardan beklenecek bir karara vardılar. Anlaşmazlıklarını ringde yumruğa çözeceklerdi. Kelly deneyimli bir boksördü. Bronx'ta bir ahırda yapılan dövüş muhteşem oldu. Seyre gelen 140 kişi arasında hafifçe arkaya itilmiş melon şapkalarıyla gangsterler ve içine bazen silah saklanan kabarık saçlarıyla aftosları da vardı. Eastman'la Kelly'nin dövüşü 2 saat sürdü ve berabere bitti. Bir hafta geçti geçmedi. Vuruşmalar yeniden başladı. Keşiş bilmem kaçıncı kez tutuklandı. Tamaney Derneği büyük bir gönül rahatlığıyla sıyrıldı işin içinden. Yargıç en temizinden 10 yıl verdi keşişe. Eastman Almanya'ya karşı. Keşiş Sing Sing'den tahliye olduğunda başına gelenlerin şaşkınlığından hala kurtulamamıştı. 1200 kişilik çetesi ise paramparça olmuş, birbirine girmişti. Baktı çeteyi yeniden toparlayamayacak, kendi başına iş tutmaya başladı. 1917 Eylül'ün 8'inde
kalabalık bir caddenin ortasında kargaşa çıkardığı gerekçesiyle tutuklandı. Ertesi gün daha da büyük bir kavgaya katılmaya karar vererek New York Ulusal Muhafızlarının 106. Piyade Alayı'na yazıldı. Birkaç ay sonra alayıyla birlikte yurt dışına gönderildi. Katıldığı savaşta neler yaptığını az çok biliyoruz. Tutsak almaya şiddetle karşı çıktığını ve bu içler acısı uygulamaya ne kadar karşı olduğunu bir seferinde yalnızca tüfeğinin dipçiğini kullanarak gösterdiğini biliyoruz. Yaralandıktan 3 gün sonra hastaneden kaçıp cepheye döndüğünü biliyoruz. Montfaucon dolaylarındaki çarpışmalarda arkadaşları arasında sivrildiğini biliyoruz. Sonradan Bovary Caddesi'ndeki bir takım küçük dans salonlarının Avrupa'daki savaştan çok daha belalı olduğunu söylediğini biliyoruz. Esrarengiz mantığa uygun son. Keşiş Eastman'ın cesedi 1920 Noel'inde gün ağarırken New York'un merkezindeki sokaklardan birinde bulunmuş. Cesette 5 kurşun yarası saptanmış. Yerde yatanın ölü olduğundan bir haber bir sokak kedisi şaşkın şaşkın cesedin çevresinde dolanıyormuş. Öykü burada bitiyor.